On dirait un singe qui danse avec un éléphant. Ah oui, tu as raison, Lutine. Où ça? Quel singe? Mais de qui parlez-vous? Je ne vois rien du tout. Eh bien, regarde cette constellation. Elle ressemble à un taureau qui saute par-dessus la lune. Tu la vois, n'est-ce pas? C'est-à-dire que... Non. Pas plus l'une que l'autre. Qu'est-ce qu'elle représente pour toi? Eh bien, j'allais vous dire une nappe de brouillard, mais c'est une image un peu floue comparée aux vôtres. Regardez! Une étoile filante! Qu'est-ce qu'elle brille! Une étoile filante? Ah bon? On dirait qu'elle pleut sur nous! Sauvons-nous! Non, attendez! Je ne comprends pas. Expliquez-moi pourquoi. Tiens, tiens. Hein? On l'a échappé, Belle! Où est Digby? Je croyais qu'il nous avait suivis! Vite! Ma tête. Ah! Digby! Comme d'habitude, le seul qui ne voit jamais rien venir, c'est moi. Oh, si seulement je n'étais pas myope. Digby! Oh. On se demandait où tu étais passé. Digby! Digby! Hein? C'est toi, Tabaluga? Lutine n'est pas avec toi? Tu ne me reconnais pas? Est-ce que ça va, au moins? Comme d'habitude, le seul ici qui ne voit jamais rien venir, c'est moi. Hein? Oh, vous voilà! Waouh! Je vois mieux sans lunettes. Ça, par exemple. Regardez toutes ces étoiles. Elles sont là depuis longtemps. Et c'est vrai qu'on dirait un taureau qui saute par-dessus la lune. Je croyais que tu me faisais marcher. Ma parole, il a perdu la tête. Si j'ai mordu Babette... enfin, tu sais bien que je ne ferai pas de mal à une mouche. Je te trouve bizarre. Si j'ai le cafard, en pareille nuit pareille, je ne me suis jamais senti aussi heureux. Combien peut-il y avoir d'étoiles d'après vous? Des milliards? Venez voir le joli scarabée, j'ignorais qu'il possédait 6 pattes. Oh, Digby, le beau attends. papillon. Attention, je vais t'attraper. On fait la cour jusqu'en bas? Salut! Bonjour les écureuils. Chaque printemps, je dois ramasser des brindilles, encore des brindilles et toujours des brindilles. Si seulement j'avais enfin un grand nid douillet. Comme c'est étrange. Hein? Bon, remettons-nous au travail. Mon nid ne se construira pas tout seul. Il faut le voir pour le croire. C'est ton nid? Comment on va pouvoir passer maintenant? Croyez-le ou pas, mais je n'y suis pour rien. Attendez. Ce sont les plus petites carottes que j'ai jamais fait pousser. Sans doute, quoi qu'il en soit, elle semble délicieuse. Et tu pourras toujours te consoler avec tes salades. C'est vrai, mais... Je vais aller voir Chou. Il aura peut-être un produit à me conseiller. À tout à l'heure. À plus tard et bonne chance. Tabaluga, Hein? regarde cette pierre. Elle s'est mise à briller quand je me suis posé dessus. Et j'ai à peine eu le temps de ramasser une brindille qu'il était déjà fini. Qu'est-ce qui était fini? Le nid. Il a suffi que je fasse un vœu pour qu'il se réalise. Je n'avais encore jamais rien vu de pareil. Il est spectaculaire, spacieux, somptueux. Comment expliques-tu cela, Ruby? On est en présence d'une pierre magique. Une pierre magique? Il s'agit d'une étoile filante. C'est quoi une poêle giflante? Une étoile filante. Ah oui? Et quel genre de filet? Filante! Depuis que sa vue s'est améliorée, il est complètement sourd. Je croyais que les astres ne pouvaient se trouver que dans l'espace. Qui est-ce qui porte la poisse? Hein? Digby. Voilà qui est tout à fait extraordinaire. Elle a dû parcourir des millions de kilomètres avant de tomber du ciel. C'est la première fois que j'en vois une d'aussi près. Autrement dit, elle va pouvoir exaucer tous nos vœux. Ça alors, c'est fabuleux. En tout cas, j'aimerais bien qu'on me dise qui porte la poisse. Le pauvre. Toi, Lutine? Oh, mais non, tu ne portes pas la poisse. James, qu'attends-tu pour me servir le dessert? J'arrive, votre frilosité.
Vous m'en direz des nouvelles. Je l'ai préparé spécialement pour vous. Il s'agit d'un délicieux sorbet meringué aux fraises des bois et aux cerises confites nappées de chocolat noir. Si vous avez encore besoin de moi, n'hésitez pas à votre impériale incessabilité. Tu pourrais te rendre utile en allant jouer les espions dans le monde vert, par exemple. Vos désirs sont des ordres. Oh, James! Oui, N'oublie pas de nettoyer toutes tes saletés. naturellement, votre réfrigéraltesse. Oui, une étoile filante qui est tombée du ciel. Une étoile filante. Wow. C'est une étoile magique. Une étoile filante. Une étoile filante dans la maison de Chou. Elle exauce tous les Il vœux. n'y a pas une minute à perdre. Qu'est-ce qu'on va pouvoir lui demander? Oh, voilà qui est très intéressant. Une étoile filante sur Terre. Oh allons, James, ne sois pas ridicule. C'est pourtant la vérité, votre glaciosité. La rumeur s'est répandue comme une traînée de poudre. Il n'y a que les simples d'esprit pour croire à de telles bêtises. Mais allez donc voir par vous-même, votre Arctique Altesse. Ne me fais pas perdre mon temps, car j'ai une variété de parfums à goûter. D'après Chou, les castors ont emporté l'étoile filante au bord de la rivière. Allons-y. Quand ils auront terminé, on fera le vœu d'habiter dans un nouvel arbre. On pourrait faire le souhait d'un nouveau barrage. Avec un toboggan. Oh. Non, 2 toboggans. D'accord. Qu'est-ce qu'on attend pour faire le vœu? Et pourquoi pas 3 toboggans pendant qu'on y est? Regardez bien, cette bande de castors va faire un vœu. Si tu me fais perdre mon temps, alors je souhaiterais que tu n'aies jamais vu le jour. C'est l'étoile filante. Nous voulons un nouveau barrage. Bon, à notre tour maintenant. Je ne vous avais pas menti. Non, mais enfin, pourquoi tu ne m'en as pas parlé plus tôt, sac à plume? Je vous ai appris la nouvelle dès Mais que... cesse de te confondre en excuses. Il faut que je te fasse un vœu, moi aussi. C'est mon droit, après tout. Il est même inadmissible que cette étoile ne m'appartienne pas. Inadmissible, en effet. Viens, James, nous avons 2 écureuils à congeler. Un arbre qui touche le ciel. Ah oui. Et chargé de noisettes. Ah, c'est vous qui avez l'étoile. Il faut toujours qu'il gâche mon plaisir. On voudrait un nouvel arbre dans lequel habiter. Tu peux emménager dans notre ancien chêne? Bonne idée. Merci beaucoup. Notre arbre a disparu. Oh, c'est à peine croyable. Voilà donc comment elle fonctionne. Au revoir. À mon tour de faire un vœu puisque c'est moi qui ai découvert l'étoile. Lutine, je ne sais plus où nicher, j'ai 3 petits ailes. Peut-être. Allons, mes amis, un peu de patience, je vous prie. Calmez-vous. Oh, ciel. Oh, Tabalonga, si tu savais comme je suis content que tu aies retrouvé l'étoile. Tiens, Chou. Mais que se passe-t-il? C'est à moi maintenant. Ah oui? J'étais là avant toi. C'est mon tour. Tu ne pourrais pas faire attention? Il a fait exprès de me bousculer. Détrompe-toi, c'est de sa faute. Ouais, puis quoi encore? Si on m'avait laissé faire mon vœu, on n'en serait pas arrivé là. Ils vont finir par se taper dessus. C'est la première fois que je les vois se disputer aussi violemment. C'est l'étoile filante qui leur fait tourner la tête. Je voudrais que mes carottes soient belles. Très belles, les plus belles que personne n'ait jamais vues. Désolée, mais j'ai pas pu m'en empêcher. Oh, je réclame toute votre attention. Vous allez former 2 groupes rapidement et en silence. Les petits vœux à gauche et les gros à droite. Je veux cette étoile à n'importe quel prix. Alors débrouille-toi pour me l'apporter au plus vite. Évidemment, c'est toujours sur moi que ça tombe. Quoi? Non, rien. Lutine! Lutine! Ah, tu m'as l'air drôlement pressé. Je veux voir si mes carottes ont poussé. Si la marmotte a gloussé, quelle marmotte? Hé! Attends-moi! Ça a marché. Lutine, qui est cette marmotte? Ah,
Tu veux dire carotte? Waouh! Pour être belles, elles sont belles. As-tu déjà vu des carottes de cette taille, toi? Non, jamais. Mais pourquoi tous tes autres légumes ont-ils diminué? Oh, c'est pas vrai. Les carottes sont devenues énormes, tandis que les autres légumes se sont tout ratatinés. Et est-ce qu'elle t'a dit que les carottes étaient devenues grosses comme ça et que les autres légumes avaient rapetissé? Je commence à comprendre ce qui se passe. Suivez-moi, Où tu nous emmènes? au nouveau barrage des castors. Attendez! Dites donc, vous pourriez bien me mettre dans la confidence tout de même. Oh non, c'est exactement ce que je craignais. Qu'est-ce que tu craignais? Eh bien, l'étoile filante ne peut pas exaucer les vœux à partir de rien. En faisant le bonheur des uns, elle provoque le malheur des autres. Alors, c'est le nouveau barrage des castors qui aurait asséché la rivière? Absolument. Au secours, on n'a plus assez d'eau. Tenez bon. Je peux vous l'emprunter? Bien sûr, Tabaluga. Vous allez bientôt pouvoir retrouver votre élément naturel. Et voilà. Merci, Tabaluga. Il va falloir que j'intervienne avant que la situation ne dégénère. Retournez dans l'eau. C'est la raison pour laquelle, mes chers amis, nous devons à partir de maintenant cesser d'utiliser l'étoile filante. L'avenir du monde vert en dépend. Mais Tabaluga, et mon vœu alors? J'ai besoin d'une nouvelle maison. Moi non plus, je n'ai pas encore formulé mon vœu. Je ne sais pas pourquoi vous êtes tous de mauvaise humeur, mais si vous voulez bien me passer l'étoile, j'aimerais que mon ouïe s'améliore. Mes chers amis, calmez-vous, je vous en prie. Écoutez donc, Tabaluga, il a raison. Vos soins ne doivent plus être exaucés. Je ne vous reconnais plus. Je veux par-ci, je veux par-là, moi d'abord. Vous n'avez que ces mots-là à la bouche. Les habitants du monde vert ne sont pas égoïstes, mais généreux et solidaires. Répondez franchement à ma question. Tenez-vous vraiment à satisfaire vos désirs aux dépens des autres? Puisque tout le monde est d'accord, il ne nous reste plus qu'à détruire l'étoile filante. J'ai l'impression d'avoir loupé quelque chose. Il n'est pas donné à tout le monde de pouvoir tenir une chose aussi rare. C'est chaud Et je ne la regretterai pas. Moi non plus. À toi l'honneur. Je souhaite que l'étoile filante se réduise en poussière. Surtout pas! Hein? Comme c'est étrange. Il est possible que tu lui aies retiré ses pouvoirs surnaturels? Fais un vœu, n'importe lequel. Tu me prends au dépourvu. Alors, je souhaiterais que... Ah oui, je souhaiterais que ma maison soit rangée. Oh. Il y en avait de la poussière. Visiblement, elle est toujours aussi magique. Pourquoi? Oh, qu'il est bête, ce hibou! Que se passe-t-il, Chou? Je n'en sais rien. Laisse-moi réfléchir. Je me rappelle avoir posé un livre sous cette pile d'assiettes. Comment vais-je bien pouvoir m'y retrouver dans tout cet ordre? Logiquement, il devrait être rangé dans la bibliothèque. Tu as peut-être raison. À quoi ressemble-t-il? Il est vert avec des taches de sauce tomate sur la couverture. Chou, tous les livres sont tachés de sauce tomate. Non, non, non. Certains ont des traces de confiture de fraises et celui-ci, par exemple, est maculé de moutarde. Ce ne serait pas celui-là? Ça m'en a tout l'air. Le dictionnaire illustré des objets magiques. Reste à trouver le chapitre sur les étoiles filantes. Elle est à moi, rien qu'à moi! Votre réfléchir, Altesse! Attendez-moi! Non, mais secoue-toi les puces, sac à plumes! Si tu pouvais marcher plus vite! Écoute bien, Tabaluga. D'après ce qui est écrit, une étoile filante n'exauce jamais les vœux qui sont formulés dans l'intention de nuire. C'est pourquoi elle ne s'est pas autodétruite. Pourtant, le barrage a causé du tort. En effet, seulement les castors n'ont nullement souhaité nuire aux poissons. L'assèchement de la rivière n'est qu'un déplorable effet secondaire. Alors on va devoir trouver un autre vœu pour faire disparaître l'étoile, sans pour autant souhaiter sa destruction, n'est-ce pas? Exactement.
Et je crois que... l'étoile filante a disparu. On nous l'a volée. Volée, mais qui? Je sais que beaucoup d'animaux la convoitaient, mais de là... Il n'y a qu'un être capable de commettre un tel délit. Un petit dernier, histoire de digérer. Je souhaiterais des boules de glace à l'ananas, panachées à la pistache. Oh, je ne m'en lasserai jamais. Hein? Moi non plus, votre insatiable gassosité, mais l'étoile filante n'est pas un gadget, il faut voir plus grand au lieu de réclamer des sucreries sans Si cesse. seulement tu pouvais te taire. Et cessez de courir dans tous les sens. Oh, je suis ballonné à souhait. Arctos, vous allez me faire le plaisir de me rendre ce que vous avez volé. Quoi? Voler? Tu crois sans doute que le cosmos t'appartient. Oh, oh, désolé, mais les astres sont à tout le monde, y compris les étoiles filantes. Pas si vite, vilain crapaud volant. Vous n'avez pas réellement pris conscience du pouvoir que vous avez entre les mains, Arctos. Oh, tu as raison, James. Jusqu'à présent, je me suis contenté de peu. Je voudrais que tu me dises de quoi l'étoile filante est vraiment capable. Son pouvoir est immense, votre frilosité. Vous pouvez tout lui demander, même la lune. Et... j'ai retrouvé ma voix. Oui. Rendez-la moi, Arctos, avant de commettre une regrettable erreur. Non, une regrettable erreur pour toi, bien sûr. Je souhaiterais que le monde vert soit rayé de la carte. Quoi? Cette étoile filante doit être défectueuse. Vous vous trompez, Arctos. Une étoile filante n'exauce jamais les souhaits qui peuvent être nuisibles. Ah, dans ce cas, elle ne me sert plus à rien. Alors, vous pouvez me la rendre maintenant. Votre réfrigéraltesse, rappelez-vous le barrage. Il est sans doute bénéfique pour les castors, mais nuisible pour les pauvres petits poissons. Oh! Ah, très juste. Laissez-moi réfléchir une seconde. Je voudrais que tous les légumes du monde vert soient changés en glace. Oh, je sens que je vais m'amuser. Arrêtez immédiatement. Oh, non. Visiblement, votre vœu a provoqué la disparition de quelques icebergs. Et alors, on ne fait pas d'omelette norvégienne sans casser des œufs, James. Oh! Je voudrais que la rivière soit transformée en patinoire. Oh, bah alors, Veux-tu voir à quoi ressemble le monde vert à présent, Tabaluga? Arrêtez, je vous dis. Mais en tiens-moi. Où avais-je la tête? Tu ne peux pas. Je pourrais t'expédier à l'autre bout du monde. Ou mieux encore, je pourrais t'obliger à faire n'importe quoi. Oh, oui, bien sûr. Oh, il me vient une meilleure idée. Je voudrais que tu me donnes quelques conseils pour que je fasse du monde vert un petit paradis plat. Vous pourriez transformer tous les arbres en stalagmites. Oui, je voudrais que tous les arbres du monde vert deviennent de gigantesques stalagmites. Oh, n'est-ce pas formidable, James? Si, votre rêve va enfin pouvoir se réaliser. J'aimerais que tu me soumettes d'autres idées aussi rafraîchissantes. Vous pourriez recouvrir tous les champs d'une couche de glace. Oh! Oh, oui, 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 oui. Je voudrais que tous les champs du monde vert soient recouverts d'une épaisse couche de glace. Cette étoile est une arme de glaciation massive. Oh, si tu voyais ta tête, mon pauvre Tabaluga. Oh, c'est vraiment trop drôle. Je m'y attendais vraiment pas. Oh, alors, où en étais-je? Tu m'as tellement distrait que j'ai oublié ce que je voulais dire. Et pourtant, j'avais trouvé une idée géniale, comme d'habitude. Je m'apprêtais à vous parler de... Oh, voilà que ma mémoire me joue des tours. Si seulement l'un de vous pouvait me souffler ce que j'allais dire. Je voudrais que
l'étoile annule tous les vœux qu'elle a exaucés et qu'elle retourne dans l'espace. Oui, je voudrais que l'étoile annule tous les vœux qu'elle a exaucés et qu'elle retourne dans l'espace. Hein? Mais pourquoi j'ai dit une chose pareille? Vous avez souhaité qu'il vous souffle ce que vous vouliez dire, votre glaciosité. Non! Oh, espèce de sale petit vaurien! Non! Reviens, non! Mais reste avec moi! Ah, oh, non! Oh là là! Oh, dommage qu'il n'y ait plus de neige fraîche pour amortir sa chute. Enfin, le monde glacé a retrouvé sa couleur d'origine. Autrement dit, tous les autres vœux ont été annulés. James! James! Fais-moi sortir de là-dessous! Alors là... Comment je vais bien pouvoir retrouver mon chemin dans ce brouillard, hein? Ah! Je ne vois rien, mais rien du tout. Digby, regarde devant toi. Et je t'ai entendu. Hé, je ne suis plus sourd, c'est sûr. Hein? Mais qui vient de parler? Oh oui, c'est vrai qu'il est difficile de résister à la tentation de voir tous ces désirs devenir réalité. Toutefois, vous avouerez que nous sommes beaucoup mieux sans étoiles filantes. On ne le répétera jamais assez. Et si c'est à moi que tu penses, sache que je ne suis plus sourd du tout. Je dois tout de même reconnaître que j'ai vraiment apprécié de pouvoir observer les étoiles. Quel spectacle inoubliable! Mais enfin, je peux de nouveau écouter le chant des oiseaux, qui est aussi un beau cadeau de la nature. Ah, qui peut trouver le temps de chanter? Je serais curieux de le connaître. Étoile numéro 1398. Je souhaiterais une glace à la framboise. Non, ça ne marche pas. Une autre. 1399. Mais combien reste-t-il? Quelques dizaines de millions tout au plus. Ah, eh bien, continue sans moi.